No, porque estoy mal de la Ya panza. estamos en el aire, Gaby. No. Escuchá, me dan ganas de salir a patear culos. Terrible garra, la voz de Kurz. Y la armónica de Lean. ¡Ay! Ya la conoce. Sin palabras, vamos al gordo. El gordo baila su rock and roll. Este temazo, me gustaría escuchar la voz de Hechizo. Mirá si la renga se va a prestar para hacer esto. Aparte, temazo. ¡Ay, Dios! Tremenda armónica la del cuervo. Gracias, gordo, una vez más. ¿Cuándo les hizo el favor el gordo, boludo? ¿Qué banda de mierda? Pará. ¿Inspirado en la renga? Pone uno. Ay, Luca, ¡Qué chabullero, boludo! pegame en la cara, boludo. Son estas típicas minitas que hacen, viste, que hacen Metafi, como que conocen Sí. el tema, viste. Qué asco, boludo. Cuando escuchan la típica frase que se señala en el pecho. Sí, como que yo te entiendo lo que vos decís. Yo lo viví. Dale, me dan ganas de llorar, dejá de filmar, boludo, me dan ganas de llorar. Son perfectos. Esta canción es tan el gordo que me siento identificada al oírla. Qué pobre vida. Ay, no, acá el Dani. Dejen de plaguear a la reina, hijo de puta. Es buenísimo. Los Foo Fighters de la Argentina. Gaby, con carpa. Como la faraona, ahí tenés tu mascotita al lado, amigo. Mira cómo quedó. Para musculosa. O sea, estos chicos no, o sea, chicos, no, o sea, no. Señor, no sea ridículo. El otro día lo buscaba como la faraona, pero no es la faraona. Se llama un Dejate. tiene un nombre. Ay, no tengo. ¿Vos tenés? ¿Lo seguís en Instagram? No, por eso tiene un nombre, no se llama Martín la faraona. Sirio. Ah, bueno, por Ah, vos sos eso. un pelotudo. Buscámelo, porfa, que le quiero mostrar algo a Dani. Dice que no lo conoce Martín Sirio. Te va a venir a hacer un mano a mano. Le quiero mostrar. Martín Sirio alimentando. Gordi, ¿vas a salir en video o no? Te lo pregunto. Por eso no te ¿Sí, enfoqué. filmando? Sí, estamos grabando. ¡Corte! ¿De verdad? Sí, tará. ¿Qué te cortás? ¿Te filmo o no te filmo? Porque Gaby va encima boludeces. Estoy No, esperando. pará. Estoy esperando a... Ah, ahí está ahí abajo. mirá. Quería salir, Fiamma quería salir en video. Quiero mostrar. Y acá mejor que porque si se viraliza usted tendría que estar trabajando. Estoy de guardia, pelotudo. ¿Te filmo? Filmame, Ay. feliz, vos te pensás que me van a Si hacer. se viraliza y tiene 10 millones de seguidores. Chan, chan, chan. Y el personaje oculto en hoy en Pokémon Go. Garganta Mega profunda. Como que lo entienden, ¿vos me entendés? Estamos hablando, Del tema del gordo. bien, Metafísica suburbana. mecanismo, como es, logaritmo. Logaritmos hechos de PVC. Hermano, ¿qué es eso? Pensá que Calamaro dice ok, perdón, fue sin querer. Como que se mandó una cagada y el chabón hizo un tema diciendo eso y hizo un fenómeno. Esto tiene que inventar una cosa metafísica suburbana. ¿Qué mierda es eso, boludo? Me gusta estar al lado del camino. Fumando el el... todo pasa, o sea, era papá. más sincero que ese chabón, boludo. ¿Quién hay? Odio este caretaje de mierda, boludo. Como las pelotuditas que tocan el charango ahora. Todos tocan el charango ahora. Está que no me charango. Mañana te paso esto y lo editas. No tiene la. O sea, pará. Decime que alguna vez escuchaste a Francisco Cocharco. Sí, El gordo ese pelotudo que toca la guitarra. No. Yo no le da bola a nadie, boludo. Subí una historia del tema que te gusta a vos de los Pimpinela. Te lo tenía que haber mostrado, pero ya no tiene más la historia. Tranquila.
¿Quién subió eso? Él. ¿Quién es él? La faraona. Este gordo pelotudo es el que se hizo famoso por. Pará, amigo, tengo un choque de dos músicas y me está matando las neuronas, boludo. Sacame este gordo que... Escuchame, pelotudo. Todo Este es bien, el amigo. gordito que hizo. No sé ni quién es, Gaby. ¿Qué es? Ay, Dios, boludo, qué música. No me acordaba, boludo. Le dio con un caño a Patricia Sosa. ¿Quién? Agarró un tema, le cambió la letra. La faraona. No, ¿quién te preguntó? Creo que es el mejor chiste de la noche. What's up, nigga? What the fuck, nigga? Bueno, hoy bien, hablemos con... ¿Filmando en serio? Sí, está tengo bueno. 5 minutos más, amigo, y van 5 minutos. Mañana edita. Pero después no lo puedes pasar. Producciones Dani. ¿Cómo que no? Sí, Oh, sí, motherfucker. No, por WhatsApp son 2 minutos, creo. ¿Cuántos son? Por WhatsApp. Y mandar más de una. ¿Vos sos pelotudo o.? ¿Cómo es? Bueno, mañana vamos a tener ¿Tenés editores? ¿No tenés cómo pegar uno atrás del otro? algún... Enfócamelo, enfócamelo. Enfócalo. Ya me enfocé. Chan, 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 chan. Cas. Mirá, mirá cómo lo tiene. Casquille. El toco. Ay, el amor ha tocado su puerta. Como cada 6 meses. Como cada tanto. Como cada cual que me da bola, ¿viste? Echamos fraca. ¿Por qué me gustan las menores? No. Si estoy tomando Coca-Cola. Adentro. Chun, chun, chun. ¿Por qué siempre le hago escenas de celos? Escuchame, pará. Como Ajá. drama. Jodeme. ¿Por qué me gusta tocar cuerpos? Tocar cualquiera. Ah, Woody. Ese iba a decir. No, body era, cuerpo. Horrible. No, todos no pueden ser buenos más. Te íbamos a tirar las 3 marcas, Rocha. ¿Cómo le vamos a poner Che, la piba buena, Tati. al sapo Pipo? Arre. ¿Es buena, Tati, buena piba? Sí, boludo. Más calculo que sí. Digamos que la verdad sí. Gaby, hay que poner el nombre. Bien. ¿A quién carajo le importa, no, puto? Casi cae. Haz la comadrija esa ahí atrás, ¿cómo se llama? ¿Cómo está? dejan? Witsi. Ah, re comercial era. No, boludo. Encima es una araña, corte. Poli. Uy, sí, uy, se araña. Poli. Poli. Entonces Poli es amigo de la yuta. Así que buena, Tati. Sí, vamos. Buena piba. Sí, por ahora. Por ahora, boludo. Por ahora, 2 meses. Claro. Son todas Una buenas. vez me dijo al principio todo color de rosa. Recuerda, men, toda escoba nueva barre bien. Ya. Le voy a acabar de las palabras. La torre. ¿Qué hace, Pichín? La música re va con el... Mal, boludo. Y ahí cierro imagen. Y él se despide con un beso a la cámara. El maldito beso, idiota. No te voy a tirar. Entonces no me deja de filmar por 2 minutos. Por 2 minutos. Beso a la cámara. No, voy a tirar un beso. Beso a la boludo. cámara. En la puta vida no vas a tirar un beso. 2 minutos filmándote a vos. Va a ser el video más vendido y más visto de YouTube. En YouTube sobre todo. Aguante YouTube. Pero no YouTube Premium. El viejo YouTube. Jamás vamos a pagar YouTube Premium. Bajo ninguna No sé quién tuvo esa idea. Encima graba re bien y le metiste zoom. Uf, Mirá, boludo. fulero en HD negro, No, acá. Migas de pan tenía. Buah. ¿Viste? Está como el chavo. se va- Mauricio Macri, la puta que le parió. Sí, boludo, siempre barro yo. Mañana tengo que limpiar el piso. Mañana me tengo No, que digo, pero acá estoy guardando, tengo un pan entero de bolsillo del pantalón, boludo. Mirá, tenés el nombre artístico en la musculosa, Gaby. Hoy en Instagram vas a ser conocido como Batuca. Encima te voy con la cara, papá. Ah, qué pelotudo. No es la farona, es la Batuca. Y termina con Tuca encima, mira. Oh. Qué lindo video porque termina con esta música, escuchá. ¿Qué
hizo nada, boludo. 18 segundos. 10, 9, 8, 7, 6. Y se despide Batuca y Wicharaña.